Oke, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Pada pagi ini akan saya praktekkan bagaimana membuat aroma manis dengan bentuk bunga. Oke, langsung saja. Ini kompornya saya nyalakan. Ya, ini ada pemantik, kita nyalakan. Oke. Ya. Sudah nyala. Kita pakai stik kertas. Mana matinya, kok mati lagi? Nah, nyala. Masuk kapan apinya mati lagi? Oke, kita taruh gula yang pertama. Mau apa ya? Gula ya? Merah. Merah. Merah sedikit aja, merah. Kita kasih yang selanjutnya gula putih. Ya, aroma manis terbang. Nah, warna putih saudara. Berapa? Biru no. Ya, pakai stick. Bukan mana? Kita kasih warna biru, merah, kuning. Nah, ada kuning, adanya biru, merah. Ya, jadi bentuk bunga-bungaan. Ya. Ini untuk biar aroma manisnya nggak kemana-mana, kita kasih stick di atasnya. Nah. Jadi ya, aroma manis untuk bunga, nggak tahu kenapa. Oke, terima kasih. Assalamualaikum.